lagi bersama Chat Barbar 135. Kali ini gue punya sesuatu ya guys ya. Jadi kali ini kita unboxing plus review gitu mungkin ya. Ini kiriman dari Boyolali. Toko apa Bu? Saya nggak tahu. Dari Boyolali, terus dari mana ini satunya? Jakarta, ini Jakarta. Terus ini dari Bandung. Oke, kita unboxing sekarang ya, langsung aja kita unboxing barangnya. Kali ini kita pakai meja seadanya ya. Ya, mulai dari mana lagi? Yang mana ini? Dari yang kecil aja ya kali ya. Oke, kita buka langsung aja. Berapa spray? Salah. Tuen. Uang tidak taruh sini aja dulu. Apa sih isinya ya bro ya? Tuh. Ini harganya berapa sih? Wah, ternyata probol ya guys ya. Harganya berapa ini? 124. Ya gini ya, barangnya lumayan bagus ya. Satu udah dibuka, dan kali ini sekarang kita buka yang ini. Gimana ini? Wah, ini apa namanya ini ya? Apa namanya ya? Namanya apa? Personelon. Personelon dari RE King original ya, Yamaha genuine part. Nah, sekarang buka yang gede. Abang surprise ya. Buka aja lah. Regane copot terus apa lah. Sampah ini. Oke, kita buka langsung 1, 2, 3. Ini udah 3 hari ya di rumah saya, karena kemarin juga lagi ada acara, belum sempat unboxing. Gimana ini? Oh, ada 2 kardus ternyata. Ini taruh di bawah aja ya, berapa bulan biar habis. Nah, ini latu, pada latu. Ya,
makin sulit. Abang stres. Nah, apa ya? Aduh, bikin penasaran ini ya guys ya. Aduh, nah, ternyata ini. Wow. Ini ya guys ya, bakal CKD, nggak ada mereknya ini. CKD, bahannya lumayan sih, ya mahal. Terus ini tutupnya berarti ini. Ini gue beli harganya 680. Ini barangnya seperti ini. Ternyata apa ya, kayak ada lemnya gini, tapi bagus sih, bahannya bagus ya, mirip sama Oreo lah. Beratnya juga lumayan. Yang satunya kita buka langsung. Ini yang kanan dan ini yang kiri. Oke. Ternyata sangat CKD ya bos. Jadi nggak ada mereknya di sini ya, nggak ada merek Yamaha apa-apa gitu, nggak ada. CKD full CKD. Untuk pengoperannya juga seperti ini. Bahannya kasar ya guys, tapi tipis sih. Kalau yang ini tipis banget. Wajar lah, maklum, harganya juga segitu, 600. Ini Yamaha. Ini barangnya seperti ini. Oh ya, kita coba ya, probolnya dipasang, coba kita pasang pas apa enggak. Oh ternyata pas. Wah cakep tuh, anjay. Wih, ngeri deh. Terus ini probolnya kita lihat ya, bahannya seperti apa. Bahannya lumayan bagus sih ini ya, enggak lumayan doang sih, bagus ini, hitungannya ya bagus lah. Tebal walaupun bolong-bolong tapi tebal ini mas. Tapi sebelah ujung sini kayak ini ya, kayak warnanya agak pudar gitu. Catnya ada yang hilang ya, ini seperti ini. Jadi ya gimana ini, nah, agak kecewa ya, warnanya sampai hilang kayak gini. Ada yang lecet. Nah harganya 600-an ya bosku. Oke, jika kalian berminat membeli barang-barang seperti ini, silahkan Anda pesan saja di toko online ya, seperti Shopee, Lazada, dan Tokopedia gitu. Untuk info
tokonya ya silakan cari saja sendiri lah. Kalau toko yang ini masalahnya nggak terlalu rekomend sih, jadi saya nggak berani merekomendkan ke kalian karena ini jadi ada yang lecet seperti ini ya, jadi saya nggak mau merekomendasikan lah kepada kalian ini. Belum apa ya, nggak bisa 100% jos kayak gitu ya. Minusnya di sini kalau di toko ini nggak saya sebutkan tokonya karena kasihan nanti orangnya malu ya yang punya toko. Langsung gulung tikar nanti. Ada yang belum dibuka ini. Kalau ini katanya sih ori, tapi emang sih barangnya ya ini ya tebel kayak ori beneran. Emang ori sih. Ya ori yang seharga 100-an ini kan kadang ori itu banyak ya, ada yang 100, ada yang 200 ya gitu. Nah ini harganya yang 100 ribuan, orinya yang 100 ribuan. Terus di sini agak kurang rapi, kurang halus. Ini di sini apa ya, pojok-pojokan ya, di sini memang kurang rapi. Sini juga stainless apa tuh ya? Stainless. Ini pakai bahannya pakai stainless gitu. Oke. Cukup sekian unboxing dan reviewnya hari ini. Jika banyak kesalahan saya minta maaf, saya pribadi minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jet barkah.